kardom kar bieng long pinya video ke lalo nung nam ke thang nai mate RG ke men na hetres alang li men ke malin ing tipi non an alang kriya long ko anta alamajan si ko shooting lo to tang te pinya video ke lale lang iksina to tang te video le start ik lo nang malin ing tipi non an alang li alamajan ko shooting amen hai ke like hen lo ne sarti ekopai neseng arlo apor lapen haimo lapen dotholang alang li RG kimi pena foto le lang iksinang